Voy a leer este poema que lo escribí en agosto 13, una fecha que, 13. Sí, los que siguen mi canal de YouTube sabrán, en el 2020. La luna me observa, descolgada del mar, y siento ahogarme, mientras él derrite mi alma. Permanecer helada, sedienta de besos que acarician mis sueños, estado eterno. Sus sombras no pueden penetrarme, entonces violan mi reflejo en las calles azules. Se desesperan por nacer y saben que en mi vientre han de fallecer. Pasé mi época fértil, parezco jovial, lista para engendrar, y las almas caídas se desesperan, corriendo, buscando, enamorando, en vano. The moon watches me, unhung from the sea, and I feel drowning, while it melts my soul, to remain frozen, staring kisses, caressing my dreams, eternal state. Your shadows cannot penetrate me, so you rape my reflection. They despair for rebirth, knowing that in my belly they will die. My fertile time is gone. I look jovial, ready to begin, and the fallen souls desperate, running, looking, falling in love in vain.